Ынырыктык хайаабытым, дьиктиргээбитим уонна оказывается театр кукол диэн маннык буолар эбит дуу диэммин. Ол күнтэн хаҕаламмыта мен театрга сыстым. Ньурба театра мин үлэлиирбиттэн олуһун диэн астынабын, оны киэн туттабын. Онуттан хаамай астынарым диэн ити аҕам таһыгар сылдьабын ба. Аҕам хайдах үлэлиирин көрөбүн, кини туруорбут спектакльлэрин көрөбүн. Бу кэллин даҕаны аҕыйах сыл иһигэр бу бачча улахан историялаах, бачча улуу театры ылаҥҥын бартын уларытаҥҥын оннук буолар диэн хайаабаккын буолар. Һин биир һыйа баайа кэлин наада. Оҕолорум көрөн куттаммыттара димиитте. Уонна уоллаана кэргэним үлэтигэр арай аргаайтык кэлэн ыйыталлар үһү. Ити хайдах киһи толороҕун Ороона мин курдук ааттаах, суоллаах, Ороона мин курдук төрөөбүт сыллаах киһи Нижний Новгородка олорор. Мин холобур бу билигин анараа уон сыллааҕы Алексей курдук уже атын мин атын киһим уже. Алгыс Макаров, Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр сүрүн режиссера, идэлээх артыыс, продюсер. Өрөспүүбүлүкэ эдэр драматурдарын сэбиэтин уонна Россия театральнай деятеллэрин сойууһун чилиэнэ. Кэккэ театральнай фестиваль кыттыылааҕа, бастыҥ телеспектээкил ааптара. 16 сахалыы киинэҕэ араас хабааннаах умнуллубат оруоллары оонньообута. Биэс оҕо амарах аҕата. Алгыс дорообо. Дорообо. Бэҕин билиннэр. Мин Макаров Алгыс Юрьевич диэммин. Бэйэм оттон 13 сыллаахпын. Бу от ыйын сэттис күнүгэр төрдүн биир сааспын туолбутум. Дьиэ кэргэним туһунан кылгастык кэпсээтэххинэ, кэргэннээхпин, оҕолордоохпун, сиэннээхпин. Ээ да. Олох эрдэ сиэн эһээ буолбуккун да чаҕын. Кылгастык инник курдук. Ньурбаҕа төрөөбүтүн? Ох, төрөөбүт дойдум Мэҥэ Хаҥалас. Ийэм, ийэм Мэҥэ Хаҥалас Макарова Надежда Гаврильевна диэн. Кини буоллаҕына медсестра үөрэхтээх. Билигин буоллаҕына ити истибэт уонна хаҥарбат оҕолор оскуолаларыгар медсестраны үлэлиир. Аҕам буоллаҕына Чурапчы, Хатылы, Макаров Юрий Алексеевич диэн бу Сахабыт сирин дьоно бэккэ диэн истэн билэр буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэххинэ кини Ньурба театрын художественнай уус-уран салайааччыта. Уонуттан уонтан тахха сыл директорынан үлэлии сылдьыбыта. Билигин оттон Ньурба театрыгар эмиэ үлэлии сылдьар, тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ. Хайдах чекиннэр бу Ньурбаҕа тиийбиттэрэй? Оттон аҕам буоллаҕына Москваҕа үөрэммитэ. Ити үрдүкү артыыс Шепкин үөрэҕэр үөрэнэн бүтэрбитэ 85 сыллаахха. Ол кэнниттэн буоллаҕына икки сыл үөрэҕин бүтэрэн баран армия баран сулууспалаан кэлбитэ. Биһи ол бириэмэҕэ ийэбин кытта Чурапчыга Мындаҕаайы диэн дэриэбинэ олорбуппут. Ийэм онно балыыһаҕа үлэлээбитэ. Мин онно ытыкырабын, икки-үс саастааҕым буолла. Онон тоҕо биир туох хаамай маннык өйбө хатан аалбыт ити ол, ол бириэмэҕэ арай биирдэ дьиэбэр олоробун. Ону буоллаҕына былыргы холодильник үрдүгэр от күөх өҥнөөх ман ортотугар сулустаах ити Советский Союз кааската турар этэ. Онньуур. Ону аҕам аҕам биэрбит быһалаах. Ол онтукайбын ылаарыбын туох көрдөөтүм. Олоппос. Ыттан таххан ылаарыбын. Ону маннык көрдүү көрдөөн бараммын чэ буллум быһалаах олоппоспун ханна хос иһиттэн кыракый дьиэтэ. Ону ол олоппоспун ылан бараммын маннык эргийбиппэр улахан маайа хап-хара туоҕара турар этэ. Күлүк. Эрээ хараҕайын көстүбэт, просто маннык күлүк курдук. Ону хайдар ону өйдөөн хаалбыппын. Аа, дьикти дии. Дьикти waa. Хайдар ото онно үөһэ ыттаары гыммыппын хаххалаабыт хайдах дуу диэн чэ короче өйдөөбөтүм. Ити туох хаалаабыт өйбөр. Уоннаттан ол аҕам армияттан кэлэн баран бу Ньурбаҕа көһөн барарбытыгар онно илдьэ барбытын өйдүүбүн. УАЗигынан айаннаан кэлэн бараннар түргэн баайытык олох төбө баҕар ханаабар буолуо гынан түргэн баайытык хомунан бараммыт тахсаммыт ол. айанна турдахпыт. Буода тоҕо сааһым Ньурбаҕа ааспыта. Ол оччо бука бары дьиэ кэргэнинэн армияҕыттан аҕаҕыт кэлбин кэннэ көһөн бардыгыт. Мин ити дедим була. Армияттан кэлбит була, онно биһитин көһөрөн Ньурбаҕа уже үлэлиирдии бардаҕа дии. Ону мин оҕо сааһым Ньурбаҕа ааспыта. Ньурбаҕа третья школа үөрмүтүм. Ньурбаҕа бэйэтигэр куоракка да? Ньурба бэйэтигэр. Онно буллаана Степана Васильева 55 диэн театрдар уопсай дьиэлэрэ баар этэ. Ол онно олорбуппут. Ол иһин оттон үчүгэй баа оҕо аһаас ааспыта Ньурбаҕа тоҕо диэтэххинэ туох баар театр үлэһиттэрэ бары ол биир дьиэҕэ олордохпут дии. Олох айар үлэ айар дьон талааннаах Ол иһин ол кинилэр оҕолорун кытта тэҥҥэ бары бииргэ оонньоон, улаатан үчүгэй баа этэ. Тэ онуттан ол театрга иһин таһыдьарбыт буолуо элбэхтик. Онуттан Ол бириэмэлэргэ ийэм буолан туохха үлэлээбитэ интернат баар этэ. Ото бу дьадахпына то ли тулаайах оҕолор интернаттара дуу, эбэтэр то ли ити ман ыалдьар оҕолор интернаттара да курдук. Онно үлэлээбитэ, онно мен эмиэ онно сылдьааччыбын. Ийэбин кытта. Аҕам буоллаан оттон театр үлэһитэ буоларын быһыытынан оннуттан хаҥа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит олох эдэр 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 эрчимнээх харахтарын майа сылдьар Шепкины Москваны бүтэрэн кэлбит оҕолор кэлэхтэрэ ол иһин ырыттар буола ол иһин дьэ күнүстэри түүннэри театрга дьыл дьэ уонна гастрол гастрол дьэ ынырык ол саҕана этэргэ олох үстүү иккилии ыйы баран гастроллаан кэлэллэр этэ онон ол биһиэттэн бэйэбит ийэбин кытыладохпут дьэ Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Биһи ола бииргэ төрөөбүт иккиэбит, балтылаахпын Макарова Наталья Юрьевна диэн. Балтым инбэлиит, истибэт онно хаҥарбат. Оҕордааттан оннук балтыбын оҕордааттан бүөбэйдээн, таптаан, атаахтатаан кэллэхпит Вот, онтон Театрга оҕо сылдьаммын биир спектакльга оонньоон турардаахпын. Аны бастакы сүрэхтэним онно буолбут буолуохтаах. Аҕам Кыһыл ойуун диэн испэктээкили туруорбута. Платон Алексеевич Ойуунускай. Ол онно ойуун туга буолбутум, кутуруксут диэбит курдук. Оны дьиэбэр иэн Ыарахан оруол Ыарахан оруол. Дьиэбэр иэн адьакайды репетициялиир диэбитэ. Истиэлэҕэ туруоран баран хаһатаа инньэринэ аа диye хаһатыы дии. Удай дьааппин гынан баран тугу эппиттэрин барытын оҥороон булла. Анаттан биир ол хаҕанаттан бэтим кыра оҕоҕо хомолтолоох оҕус буолуо. Гынан матты билигэ ханаатахына киһи күлэ саныыр. Биир бириэмэҕэ дьэ ол спектакльлэринэн таһааран еще баатык көрдөрөн бараннар Севастополь диэн куоракка баһылаата. Фестивальга айаннаатылар. Ол спектаклинен. Аа, ону буолан мин испэр үөрдэҕим аай дии. Атын сири көрө, дойдуну көрө барыам диэн оннуттан. Ол хаҕана туох этэ, онно байыаннай туора порт баар, онно улахан байыаннай хараабыллар бааллар диэн кэпсээбиттэрин баһылаата. Ол иһин уу дьоныртык олох мечтайды, мечтайды дьалах барыым мин дьиэ дьутум. Оттон Этэргэ миэнэ миэнэ курдук бүтэһигэр аламнар миин уларта Оны хаалаабытым. Онуттан Кыра хомолтолоох буолла. Ону улаана кэнники оттон ити ыйыталаһым булла дьэ. Тоҕо оннук хаалара аспиккитиин диэммин. Ону улаатан хаалбыт этэн дииллэр. Оны миин оны артыыста маннык биир сиргэ маннык чөмөхтөнө түһэллэр уонна ол ортотуттан маннык атахпыттан өр көтөҕөн таһаараллар. Ону мин хаһаты-хаһаты ойон тахха былаан. Ол онно көтөҕөргө ыйааһынын ыараан албыт иин диэки курдукча. 96 сыллаахха ити балтыбын бу манна Дьокуускайга ити истибэт хаҥарбат оҕолор оскуолалара бар дии. Ол онно оттон уже маннык үөрэнэр туга тиийэн кэллэҕэ дии. Ону, ону манна интернат курдук, ол иһин буоллаҕына дьоммун кытта бу 96 сыллаахха Дьокуускайга көһөн кэлэбит. Аҕам буоллаҕына бэйэтэ Ньурбаҕа хаалар, дальше үлэлии. Биһиги мин ийэбин кытта кэлэбит. Ол кэнниттэн мин манна бастаан кэлэн баран син биир отто кинилэргэ эмиэ ыарахан буолар. Олорор сир туга условията диэн курдук. Ол иһин миигин эбээлээхпэр Чурапчыга ити Хатылы диэн дэриэбинэҕэ ыыталлар. Онно тиийэммин ол биир сыл биир сыл үөрэнэбин. Онно эбээлээхпэр олоробун. А так биир ол хас сайын аайы Чурапчыга баран, Хатылыга баран ол хайалааччыбын. Оттон иһинчэ үлэлээн-хамсаан, онньоон эбээбэр атаахтаан диэбит курдук. Ону эбээбэр хаамай бастакы улахан сиэнэ буолабын, ол иһин миигин алдьархай таптыыр уонна атаахтатар этэ. Анаттан оннуттан ол аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ элбэх паайалар эмиэ уонтан тахха. Ол иһин убайдары, эдьиийдэри миин элбэхтэр. Онон үчүгэй баай этэ. Үчүгэй баай кэмнэр ааспыттар. Ол иһин Ньурбаҕа да буоллун, Чурапчыга, Хатылыга да буоллун, оҕо сааһым хадатын билигин ханыыбын, үчүгэй баайта ханыыбын. Онтон дьэ бу артыыс идэтигэр туттарсан киириин, иһин биир бу төрөппүттэриин, бэйэҥ улааппыт эйгэн салгыыта курдук буолар буллаҕа дии. Хайдах бу артыыс идэтин талбыккыный? Ити эмиэ, ити эмиэ туохтаах оҕус. Мин былаанча ол Ити 96 сылга Ньурбаттан барыахпыттан хайда эрэ ити театр, культура эйгэтиттэн тэйэ аалбытым. Ол оччоду билбэтим. Оччолорго вообще билбэтим. Саха театра баар, онно ити Ньурба театра инде. Уже тэйэ аалбытым уонна хайда эрэ культура өттүгэр уже маны тугум суох этэ. Культура өттүгэр интэриэһим суох этэ, ол иһин. Ону сылдьыбытым, сылдьыбытым, онтон оскуоланы бүтэрбитим. Ону уже туох тиийэн кэллэҕэ дии. Даша хайдах буолабыный диэн. Даша хайдах буолабын, ханна үөрэнэ барабын, хайыыбыный диэн. Ону мин это кэпсэм армия бара сатаабытым. Одьулуҥҥа үөрэммитим мин. Оскуоланы бүтэрэн баран биир сыл. Агранщик үөрэхтээхпин. Одьулуунну үөрэммит, агранщик үөрэммитим. Биир сыл. Биир сыллаах үөрэх. Успутуу да. Онно агранщик үөрэҕэ үөрэммитим, онон дипломнаахпын иэн. Агранщик, распиловщик четвертого разряда диэн. Ону үөрэнэ сылдьаммын ровно ити армия барар сааһым тиийэн кэллэ. Ону олох барабын диэммин сыл туруоруммутум олох барыахтаахпын диэн онно тиийэммит ол военкомакка комиссияны ааһан иһин баран Тоҕо эрэ бүтэһигэр кэлэн бараннар миигин сыыйа эспиттэрэ. Отсрочка биэрбиттэрэ алта ыйга диэбит курдук. Ону хайда эрэ былааным барыта дьанаабыта онту хомойбутум. Онуттан ээ чэ ылыаххытын баҕарбат булаххытын ылба баҕарбат булаххытын ылбаккыт диэн чэ оннук армия ол иһин кыайан барбатаҕа. Онуттан дьиҥинэн армия баран кэлбитим буоллар олоҕум олох атын буолуо эбит. Тоҕо диэтэххинэ ол саҕана хайда эрэ Армия баран кэлэн бараммын милиция киириэмин дии санаабытым. Хайдах эрэ оннук туохтар бааллар этэ. Онуттан оннук буолбатаҕа. Ол кэттэн төптөрү Дьокуускайга тиийэн кэллим. Үөрэхпин иэн бүтэрэн бараммын. Ону аҕам буоллаҕына Ол агранщик кэннэ дии. Аа, агранщикпын иэн бүтэрэн хайаан бараммын. Төптөрү кэллим Дьокуускайга. Ону аҕам буоллаҕына, чэ, Даша хайдаххынааны колледж культуры киирэн көр диэтэ, короче. Ону чэһэп диэн буолла, онно колледж культуры киирээри дьэ, бэлэмнэнии бөҕөтө буоллум. Экзаменым дьэ, аҕаланан кэл, тиийэн кэллэҕэ дьэ. Долгуйуу бөҕөтө. Ону киирдим, бар олороллор комиссиялар. Ону киирэн моторугун көрөн баран. Ону этэллэр ба, чаттан көрдөрдүлэр буолла. Творческай туох. Хоһоон, ырыа, үҥкүү. Хайдах тугу көрдөрөбүн инни көрдөр билбэппин инни уже хайаал онда этэллэр бу ата хаата маны кыра хоһоонноох инниле булла тугу үөрэттин бэлэмнэммиккин ээ чэ ээ киирбэт эбиппин дьэ барбат такка барал бүттэ аҕам дьэ кыһырда хайда буола дьаары дьэ Билеттир буол комиссиялары барылар. Оо, дьолох хаддер онтон чэ оннук ааста үөрэххэ киирбэтим. Ошо ол кэнтэн баша киирбэтим дии. Аа, ол киирбэтим. Оннук ырыттым, онтон эмиэ дьэ эмиэ тиийэн кэллэ кэпсэтиибит. Чэ, хайдах буолабыт, тугун ааны дальше диэн буолла. Короче, эбэтэр армия барын диэтэ. Ону мин хайдах эрэ уже туох баайа киһибин, наһаа принципиальный баайа киһибин, ону ээ, уже армия барбаппын диэн буолла. Онтон аҕам чээһин биир хантан эрэ тугу эрэ истэн эмиэ тиийэн кэлэн этэ буолла. Ньүрүҥгүрүйэ барахан да диэтэ аны. Ньүрүҥгүрүйгэ да иннит. Ол иннинэ дьонум ньүрүҥгүрүйэ олороччуттара. Биир да икки да олороччуттара. Ити онно Сувак диэн ити истибэт аҥарбат оҕолору дьарыктыыр күстээх баайы шөбө школа бар. Ол онно бараннар балтыбын үөрэттэрэн кэлбиттэр. Оскуолаҕа киириэн иннинэ ол иһин була кинилэр онно олоро сылдьыбыт буоланнар тэһин билэллэр буллаа дии. Аны була Ньургури театрын билиҥҥи директора оччолорго режиссер этэ буллаа дии. Скрябин Бүөтүр Туруханович диэн мин дядям, дядям курдук киһи бар. Аҕам бииргэ үөрэммит однокурснига. Ону кинилэр, оказывается, Нерюнгри театрыгар икки труппа баар эбит. Нууччалар уонна сахалар диэн. Ону саха труппата аҕыйах пай киһи. Ол иһин буоллаҕына кэлэннэр добуор оҥорбуттар. Бу эдэрдэри диэннэр ол саха труппатыгар диэн, онно ол аҕам кэлэн баран, чэ ол куоракка кэлэ сылдьаллар. Хайыыгынан токкуйдан диэтэ. Ону токкуйданным, токкуйданным, уонна хайдах да интириэһиргээтим. Оччолорго хайда эрэ Нерюнгри диэн Подмосковье курдук саныыр этим. Тоҕо диэтэххинэ поезд син баар тиле булла. Поезд баар ини. Нууччалар хирдэрэ курдук. Оны нууччалар хирдэрэ. Ол Подмосковье оҕолаах инде. Оны то поездта интеллигентный байып тиэминче хөбүлэһэн бараммын. Аны то мээнэ хөбүлэстим да барааһын буотах буллаайы. Эмиэ же ол туох туттарыахпын наада экзамен. Ону чал нуучча театрыгар эппит бириэмэлэригэр тиийдим. Онно тиийбиппэр ол Бүөтүр хаанын солорор. Отон комиссия аҕыйах буоланнар олороллор онно дьэ. Чэ ону муна көрдөр диэтэ. Тыаҕа сылдьаҕын муна албыккын, ону ыраах байанан дьоннор хааман иһэллэр. Олор ыҥыртаа ини, онно тугу эрэ хаһатыыбын иим. Ээ диэтим. Чэ бүшүөбүт иин диэтим. Чэ дьилээх курдук. Аа чэ хөп чэ буолан онтон дьэ телефоннаан бараннар Астына гынньыорда хайдах телефоннаан бараннар чэ ыйын ыллыбыт бэлэмнэн диэн буолла аны күһүн кэлэргэ. Чэ хөп диэн бар. Уже үлэһит быһыытынан. Ааха. Вот онтон чэ ол күһүн айаннаан тиийдэҕим дии Нерюнгрига. Аны театр кукол ыйын буолла дии. Театр кукол ыйын ону чэ тиийэн бараммын бастаан тыһын көрө сырыттым интириэһиргээтим тугу эрэ репетициялыы сатаатыбыт игинчэ. Онтон чэ вспомогательнай диэн биһи буолуохпут дии артыыстар. Ону көрө сылдьабыт, көрө сылдьан диэтэ, көрө сылдьабыт хайыбыт. Аны нуучча труппатын нуучча нуучча труппатын артыыстара дьарыктыыллар инде. Мастерство актера, сценарий диэн дьарыктыыллар инде. Аны хаддар эмиэ Эмиэ испэр киллэрбэтим хаддер. Оожа хадда Аны били бэйэҥ көстүбэккин наар илиигинэн иин хайыгын. Аа, то ону хаддер, аны куукулайым, аны хаддер бэйэм атын хаҕыстуу киһи олан оччолорго. Те кэлбит киһи бытынан хаата биир сыл сылдьам, онтон барыам дьэтаам дии. Биир сыл сылдьан бараммын дальше барыам дьэтим. Сырыттым. Онтон булаана мигин туохха олотто. Бүөтүр Уханович звукооператор музыкаҕа олорто. Онто хайдах чаһын интэриэһинэй баа буолла. Музыка ыытабын хайым. Музыка ыытабын хайым онтон чэ арай этэллэр. Биир спектакль туруора сылдьаллар. Семен Ермолаев «Откровение от» диэн пьесатынан спектакль туруора сылдьар. Ону кыһын декабрь ыйга Санкт-Петербурга барабыт диэн буолла. Рождественский вечер парад диэн фестиваль буолар онно. Ону хайдах итэҕэйбэтим мин ону Мин эмиэ барабын диим. Хайдах бараҕын музыка олороммут. Диим. Дьэ ону хайдах ылык күттүм аай ону. Онтон булаана аны барыахпыт иннинэ кимтэн эрэ ыйытабын артыыстартан ыйытабын була. Барабыта төһөлүүнү төлүүбүт инньэ. Билиэппити хайдах ылабыт инньэ. Э, бу да киһи хайда босхо бараа диэбит, театр төлүүн. Эс кыдьыкты да, кыдьыкты. Босхо баран Питергэ баран кэлэбит. Аха. Оо, хайа да диэбит. Хайдах онтон интириэһиргээн Поеһынан айаннаан тиийдибит. Почти хэттэ күнэ уһа да. Ада бастаан бараргар еще баайта. Хира дойдуну бартын көрөн барааммыт. Туох баар бар бу Россияны дэриэбинэ туох баар бартын көрөн бараан. Ардьаҕа интириэһинэй этэ. Ону бастаан поеһынан барарбар туох эбит. Туохха тохтубут була дии станцияларга тохтубут онно таһырдьа таххытым бары хирим хамсыыр маннык. Асфальт ол маннык сылдьар. Онда хаддара боллаа дии хаатыгым буллаа. Хаддара боллаа дии күлдүгүр буолаллар. Хас сонук буолар бу киһи Таккам олох ол долгун курдук. Онта кэнники үөрэннэм дии. Онтон чо Хаатара яңыт тоһуна. Ынырык уһун аны барабар шөп баайта кэлэрбэр ырахан хоос этэ. Арай тиийдибит туохха Питергэ тиийдибит кыракый театр. Ону улаан ол хаҕана балаһыанньа ыарахан хоос этэ. Ити хас сыллаахха? Ити 2001 да 2 сыллаах. Э, аха, 2002 сыллаах. 2002, 2003 ити сыл буолаат. Декабрь. Ону оччолорго балаһыанньа ыарахан оҕус. Ити националистар инде курдук. Аха. Ону ол аана тиийэн бараммыт ол туохпутун көрдүһү дьобу театрбытын. Бары группадан хааман иһэ буолла. Ону биир эмээхин турар светофорга вежливо иду по Добрый день. Вы не подскажете? Нет, нет, не подскажу. Понаехали тут. Айкы, тут түһүрэ Мен соһуйдаан ньыгайдара. Оннугу улаханнык киһи көрбүт. Аа, аны оо хайдары. Ыарахан оҕо сөппүт, хайдах да иннемми. Аны олла театрбытыгар тиийбиппитигэр Ныртаахай крутой кинилэр ол театр приют комедианта диэн театр звука оператора баар этэ. Өйдөөх киһини нуучча. Английскайдыр хаҥарар. Тугу ыйыттаххына yes, yes, okay, beautiful инии курдук. Айыы туот төһүрдээх киһи дии. Аны мошаа туттар. Аны музыка холбуур аппарат оччолорго маны мини-дискалар диэн кэлбиттэрэ хаҥарды. Биһиэхэ уже баар этэ Нюрнберг театрыгар. Ону ол кини ол олох хэрэнэн тутун индир. Хабыс саҥа олох хаҥа атластыбыт. Туора последнее, туора поколение диди нырты хайа да хайа болду. Эһиэхэ маннык хуога буолуо инди була. Эс да бар ди була. Бу бар ди мини-диска соһуйда. Чэ оннук ааста. Beautiful'дан, окейдаан оннук ааста чэ. Онтон онтон дьэ спектакльбе буолла дьэ. Дьэ ыныртаахайды буолла дьэ киһи баата кэллэ дьэ үчүгэй баатык оонньоотубут хайаатыбыт уонна дьаламмыт гран-при буолбут онно. Тыый ол кэнниттэн олох маннык олох красавчики олох молодцы олох вы супер бөтө ол. Ибрагим Шауох диэн пятерки лучших кукольников мира диэтэхпинэ сыспатым буолуо киһи баар һэп Евгений Ибрагимов диэн. Ол кини режиссер кукольник. Ону ол бириэмэ кини ол Хакасия үлэлии сылдьар, театр сказка диэҥҥэ үлэлии сылдьар. Онно дьэ тиийэн баран кини спектакльларын көрдүм. Бастакы көрбүт спектаклым Яким Иуда Искариот предатель диэн. Маннык какареки камерный зал, онно маннык үчүгэй бай маннык сыанаҕа маннык экран курдук оҥоһуллубут. Дьэ онно спектакль көрдөрдүлэр. Пахай да мин ол спектаклы көрөн бараммын олох туох баар ааппын туохпун бартым умнан олох хайда хайда диэммин олох соһуйан өмүрэн тыый да олох маннык буолан хэпэбиппытта диэммин ынырыктык хайаабытым дьиктиргээбитим онно оказывается театр кукол диэн маннык буолар эбит дуу диэммин ол күнтэн хаҕаламмыта мен театрга сыстым Олох үчүгэй спектакль көрбүккүн эбит буолла. Ол спектакль көрбүтүм ити библейскэй сюжет буолла дии. Олох дьиҥнээхтик маннык мультик көрөлөрө курдук. Маннык хамсаналлара, хаама сылдьаллара, быыл көтөн ааһара, хайыыра. Онтон бүтэһигэр тахханнар покуланнаабыттарыгар биэс уппулахан нуучча дьээдьэлэрэ артыыстар ол. Барыта көлөһөн буолаабыттар. Өссө бу дьоннор оонньоотулар диэн, оо, ыныртыгын киирэн көрө сатаабыппытын олох барыта секретнэй, кырата көрдөрбүттэрэ. Мас кукла, мас маһана маннык кыһыллан оҥорбут. Ата маннык көрө олордоххуна дьиннээх курдук. Айаҕа онно хамсыыр иин. Хараҕа даже хамсыыр курдук этэ. Мин онтон дьака сойбутум. Онтон өссө биир спектаклын көрбүппүт Якоб Якобсон диэн эмиэ биир ынырыктаах дьикти спектаклын көрөн. Онтон дьэ олох туох баар этэргэ дылы бу культураҕа бу творчествоҕа сыстар тугум барыта арыллан, өйүм-санаам барыта уларыйан, олох кынаттанан кэлбитим. Дьэ уонна кэлэн бараммын хайдах эрэ эмискэ баайытык олох умса түһэн кэбиспитим уонна наар хуруйа сатыыр этим ону-маны маннык бэйэм ону-маны хуруйабын уруһуйдуу сатыыр этим инчэ уже тугум хаҕалынан киирэн барбыта Онно олортохпуна ол Бүөтүр Хаҥастаах көрдүлэр быһалаах уонна арай этэллэр буолла хаас быйыл Агикига добор буолар үһү диэн. Уже ол иннинэ именно Нерюнгри театрыгар диэн курс арыллыбыта. Олор уже бастакы курсу бүтэрбиттэр да. Ону мета аҥара ол нуччалар, онно аҥара хакалар диэбит курдук. Онно онно добор буолар үһү, онно хайыыны бараҕан да диэтилэр. Ол үөрүүнү кытта барабын диэтээм дии. Ошо иккис курстан киирдин да? Аха, уоннаттан ол туохпуттан, театрбыттан сурукпун туппутунан отто Агикия кэлэммин экзамен туттараммын киирдээм дии. Еще баайыттан курска киирэн Кимдээҕи кытта үөрэммиккиний улаата? Билигин бааттан Роман Дорофеев диэн бэккэ диэн билэргит буолуо. Киинэ артыыһа, киинэ режиссера, эмиэ да биллиилээх киһи буолла дии. Ол Рома Дорофеевты үөрэммитим. Алексей Гольдеров диэн фокусник билэргит буолуо эмиэ однокурсник бииргэ үөрэммиппит. Ира Хлопкова диэн ити Кэскил киинэҕэ кэргэнин оонньообут кыыс, ити эмиэ однокурснигым. Уонна это блин учитель театрыгар бааллар. Хорох однокурсниктарым. Хорох однокурсниктарым оттон ол туох ананан барбыт Нерюнгрига баран үлэлии сылдьаллар үчүгэй баайтык. Билигин буоллаҕына ол бииргэ үөрэммит однокурсникым Иванов Хаска уже главный режиссер. Уже туох заслуженный работник культуры буолбута. Онон бэккэ үлэлии дьаллар. Оннуттан Куприянова Евдокия диэн эмиэ бииргэ үөрэммит кыыһым эмиэ бэккэ үлэлии сылдьар. Билигин уже кинилэр билигин ити Нерюнгри театрга тиийэннэр бэйэлэрин көрдөрөннөр уже этэргэ дылы олох оннук кинилэр тута олороллор диэхпин диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Кинилэр көлүөнэлэрин Кинилэр көлүөнэлэрин. Олох бэккэ үлэлии сылдьаллар. Еще байды табылла. Мен эмиэ кинилэргэ таһаҕалаатаҕым дии. 2007-лаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын Нерюнгри театрга тиийэн баран бастакы сылларбытыгар ыарахан этэ. Хахалар буппа, хака труппата дьон нуччалар иһин биир туох баар улахан спектакльлэргэ барыта кинилэр оонньууллар. Барыта кинилэр олох. Биһи улаананча ол гастролларга сылдьабыт, фестивальларга. Онно ол бириэмэҕэ Нерюнгрига Хака да аҕыйах этэ. Бу билигин кэнники өлбөөбүттэр. Оччолорго аҕыйах этэ. Хахалы спектакль турдаххына этэргэ ыла Кэлбэттэр инньэ. Почти кэлбэттэр эбэтэр олох аҕыйах дии. Ол иһин этэргэ ылы нууччалыы спектакльдары туруораҕын, если хайыырда буоллаххына дии. Онтон чэ хыйа-баайа үлэлээн-хамсаан кэлии режиссердар биһитин таба көрөннөр бу хака туруппатын. Эһи вообще кимнээххитий дии була, соһуйар була. Хахаларбыт саха труппата диэн. Ону эһиэхэ спектакль туруоруохха баар эбит диэн. Биир еще баар режиссер кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Тэ кэлэн маннык ыҥырынан кэлбит режиссер буолла дии. Ходоров Борис Борис Иванович нуучча режиссер. Ол кэлэн спектакль туруоран дьэ онтон бэйэбитин көрдөрөн Дьэ, маны туохпут таххыта. Арыллыбыппыт. Дьэ, онно күүскэ үлэлээппит. Ол онто дьэ күүскэ үлэлээн, фестиваль бөҕөтүгэр сылдьан, гастрол бөҕөтүгэр сылдьан, спектакль бөҕөтүгэр оонньоон. Шо бай кэмнэр этэ эмиэ. Шо баатык ахтабын, ханыыбын ол кэмнэри. Бэккэ үлэлээппит. Мин онно бэйэбин маннык артыыс иһин быһыытынан бэйэбин үчүгдүк арыйдаҕым дии. Конечно, это кукольный эһэп. Драма тугу бодах гынан баран Баша куукула жанра диэн ынырык ыарахан. Туспа искусство, Ынырык ыарахан. Ону үөрэниэххэ наада, хатаан куукуланы хамсатыаххын наада. Аны ол спектаклын туруорарга аҥардас уота-күүһэ олох атын драма. Уонна мин хаамай спектакль туруорукпун наһаа баҕарбытым кукольный тойдоххуна возможно наһаа элбэх. Наһаа элбэх. Холобур ити олоҥхону ылан көрдөххүнэ, ону бухатырдар уларыйаллар дии. Туо туо көтө көтөр кыыл буолан кэлэллэр, туо эһэ буолаллар инди, туо этэргэ маннык робот да буолан ылаллар инди курдук дии. Ону улаҕаны драма спектакль көрдөрбөххүн бытта. Кыайан көрдөрбөххүн дии. Онту куукулаҕа көрдөрүөххүн сөп ону барытын. Киинэ курдук. Көстүн. Онтугута үчүгэй. Онтугута ынырык үчүгэй. Сөп. Билигин ата эн 2019 сыллаахтан Ньурбаҕа үлэлиигин дии. Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай судаарыстыбаннай театрга үлэлиигин сүрүн режиссерунан хайдах кэлбиккиний ол анараа Нерюнгриттэн баран 2019 сыллаахха баран баран Ньурбаҕа кэлбитин да? 2014 сыллаахха Нерюнгриттэн барбытым. Онтон Саха театрга үлэлии сылдьыбытым. Саха театрга үлэлээн бараммын ити Ньурба театрыгар атын режиссер быһыытынан ыҥырдахтара дии. Ата аҕам, аҕам үлэлии сылдьар Аҕабын кытта көстөн бараммыт бэйэм ол режиссер курдук уонна диэн маннык бэйэбин холонон көрөөрү, боруобалаан көрөөрү диэн үлэлии барбытым. Онно тиийэн бараммын ол бастакы режиссерскай үлэлэрим дьэ таҕыстахтара дьэ. Конечно, ыарахан этэ. Хаамай ыарахана дьоммуттан тэйиччи олоробут, туспа. Дьонум барбатахтар, мин бэйэм барбытым. Ол иһин этэргэ дылы бу вахтовай үлэһит курдук, тиэһи курдук. Дьонун Нерюнгригэ хаалбыттара да? Тоҕо дьонум куоракка хааллахтара дии. Бастакы туруорбут спектаклым, бэйэм хоруйбут спектаклым этэ оҕом уруһуйа диэн. Ата урукку аата «Воскресный папа» диэн. Дьон тукайбын туруоран баран Дьэ уже маннык көрөөччүгэ таххабын булла. Хаамайтын долгуйар тугум бастакы туруорбут спектаклем бэйэм дьоһуруйбут туохпунан диэн ону хата дьоннор еще бааты көрбүттэрэ еще бааты ылыммыттара онтон хаҕалаан дьэ ыйа баайа уже үлэлээн киирэн бардахпыт. Онтон туох дии главный режиссергун дии, нухотун бу репертуары ини биэрэн этиигинэн оҥоһуллар буоллаҕа дии. Дьэ сыалыҥ-соругуҥ тугуй? Бу холобура кукла театртан олох атын драматическай театрга сүрүн миссияҥ, сыалыҥ-соругуҥ. Бу бэйэтэ дириҥ историялаах суоллаах-иистээх уже театр буоллаҕа Оннук дии. буоллаҕа дии, оннук буоллаҕа дии. Театрбыт эдэримсийэн эрэр. Билигин наһаа элбэх эдэр оҕолор бөҕөтө кэллилэр. Ол курдук бу Агикига Агикины бүтэрбит оҕолор кэллилэр. Уонна бу Шепкины бүтэрбит түөрт оҕо үлэлии кэллилэр. Онон хайда эрэ маннык театр үчүгэй баайдык аныгылыы уже маннык уруккулуу эдэр курдук уже Ону туораттан көрөргө үчүгэй бай. Саҥа историята хаҕалабыт. Аа, ону улан билигин бу хаҥа театрга көһөн киирбиппит. Ол иһин буллаҕына хаҥа театр, хаҥа эдэр специалистер, ол иһин хаддара барта хаҥа эдэр сүүрээн, эдэр көлүөнэ диэн. Ону улаантан урукку Ньурба театра улахан артыыстар үлэлээн аастылар дии. Шепкин школата Ынырыктар буолла. Мин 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 дьолбор оҕо сылдьаммын мин ол үлэлээн ааспыт артыыстары барыларын көрдөҕүм дии. Бары миигин атаахтата, мэниктэтэ, тэҥҥэ маннык ол иһин хайдах өйбөр халаабыттар. Кыра оҕо дьигинэ көрөн баран маннык умна эһэрдэ. Ну мин Мин өйбөр хаалбыттар ол аата ынырык туох дьонор булаайа. Ону хаддара оны Ньурба театра мин үлэлиирбиттэн олуһун диэн астынабын, оны киэн туттабын. Онуттан хаамай астынарым диэн ити аҕам таһыгар сылдьабын ба. Аҕам хайдах үлэлиирин көрөбүн, кини туруорбут спектакльлэрин көрөбүн. Урут Нерюнгри олорор эрдэхпинэ оннук туох уоҕа табыллааччы. Хатаан онтон айаннаан кэлэммин көрбөппүн. Просто истэн эрэ хаалабын бүттэ. Туруорбут үһү, Онно сылдьыбыттар үһү диэн. Аҕам буолан 93 сыллаахха эдэрдэр буолчуларга бу биһи хаасты биһиттээр өссө эдэрдэр буолла дии. Бу билигин мин хааспыттан эдэрдэр буолла дии. 93 сыллаахха фестиваль Сата диэн Тэрийэллэр. тэрийэллэр. Бэйэтин однокурстарын кытта, доҕотторун кытта şu баайтык фестиваль Ити желанный берегтааҕар иин хаастаах. Олох хаастаах. Уонна дьэ үлэлэтэн киирэн баран, ону именно маннык молодежный диэн. Еще баайт уоттаах. Бу эдэр таккан эрэр дьоннору маннык онтон дальше маннык кинилэр онтон фестивальтан кэлэннэр күүс сэниэ ыланнар дальше кынаттанан бараллар диэн. Эдэр, именно бу эдэр артыыстар, драматурдар, режиссердар эн туохтара. Онон элбэх паа киһи мин ити фестивальтан. Ол курдук ити драматург Семен Ермолаев сиэнэ көр. Мин олох кини кэпсээннэрин, уонна ити пьесаларын олох сөбүлээн аабабын. Ол курдук Сергей Потаповтаах, ити бу билиҥҥи киинэлэргэ үлэлии хамсыы сылдьар артыыстар иһин бары ити фестиваль нөҥүө ааспыт оҕолор бу. Ол иһин Ныртаахай үчүгэй фестиваль Сата диэн. Ону аҕам ол үчүгэй оннук кини оттон Ньурба театрыгар өлбөх баҕалары киллэрдэҕэ эмиэ хаҥа сүүрээнэ киллэрдэҕэ дии. Онон биһи дьигинэн билигин халкыы бу эдэрдэр аны биһи халкыы илдьэ барыахпытын наада диэн эмиэ токкуйдар бааллар. Онтон пока үлэлэһэ сылдьабыт. Ону иһин биир бу кэллин даҕаны аҕыйах сыл иһигэр бу бачча улахан историялаах, бачча улуу театры ылаҥҥын бартын уларытаҥҥын оннук буолар диэн хайаабаккын буолар. Иһин биир һыйа баайа кэлин наада буолар. Уонна иһин биир күн билиҥээҥҥи ыллы ол хаастаах көлүөнэ артыыстарбыт да буоллун, ити Юрий Алексеевичтаах да буоллун бары үлэлии сылдьаллар, үлэлии-хамсыы сылдьаллар билигин. Ону ол кинилэри быһа түһэн оннук эмиэ мин да мин диир оннук билигин оннук кэм да буотах. Билигин аргаайтык опытыран, аргаайтык көрөн-истэн киһи хайдан иһэр буллаайа. Онтон чэ уже бэйэн туоххун булаҥҥын халкый дьораан. Ону тиийиэххэ наада. Ол ыллын даҕаны икки сыл үлэлээтим, мин илдьэ барабын, былааҕа миэхэ аҕалын диир кыах суох. Бачча Эһээ олоҕурбут үтүөгэ иһэтин салҕааччы билигин оннук кэмҥэ буллаҕа дии илдьэҕин. А так репертуарны тугу диир буллаххына мен больше маннык эдэр ыччаттарга диэбит курдук. Бу эдэр көлүөнэ дьоҥҥо билиҥҥи дьоруойу көрдөһөн. Ити былыр суруйан хааларбыт пьесалара билигин барыта турар дии. Нуучча да классика буоллун, саха да классика буоллун, билиҥҥи ылы туруора тураллар, туруора тураллар дии. Ол хаҕанааҕы, ити буоллаҕына мин саныахпар, ол хаҕанааҕы дьоруойдар буоллаа дии. Ол кэмнээҕи геройдар дии. Билигин буоллаҕына арыычча саҥатытыы, билигин хаҥаттан бэйэбит туохтарбытын булуохпутун наада диэн, көрдүөхпүтүн наада. Бу билиҥҥи кэм дьоруойдарын көрдүөххэ наада диэн. Ону наһаа иһин бииртэн боростуой баай-уотах иһин биир ыарахаттардаах киһи өлбөҕө ааҕыахха наада, өлбөҕө көрүөххэ, билиэххэ наада. Ону пока мин саныахпар бириэмэтэ кэлэ илик быһыылаах. Мин былаана билигин бу хаҥа тахсан эрэр драматурдары кытта үлэлэһэбин. Бэйэм былаана драматурдар туохтара киирэбин. Союзтар. Аха, союзтара киирэбин. Ол курдук былаана мин чобу Ангела Попова уонна Софья Баранова суруйбут «Я Мария солдат Победы» диэн спектаклы туруорбутум. Уонна бу Анжелина Ильина дии бу эдэр оскуола оҕото суруйбут «Һөҕүҥ» диэн спектакль туруорбутум. Ини курдук онно буоллаҕына биир ханна эрэ биир биир кэмҥэ итинник туох наһаа киирэ аабыта һэп ону ити Мария кыайа халаата туруорбутум һэп уонна Степан Васильев туһунан эмиэ документальный туох туруорбутум уонна бу билигин буоллаҕына пока премьерата буола илик ким Артур Пахомов туһунан эмиэ спектакль туруордум тренер тренер туһунан ол бу сентябрь ыйга Дьокуускайга буолуохтаах премьерата пока так тиийэммэт уже туруорбутум онно бэлэмнээтэҕим дии ону хайдах эрэ итинник оттон бу билиҥҥи суруйааччылары кытта үлэлэһиэххэ наада өлбөхтүк онон ити наар көрдүүбүн наар суруйса сылдьабыт билсэ сылдьабыт тугу атыны суруйбуккутун барытын ыытыан хайаан диэммин олоччу үлэлэһэбит ити Саҥа ааттары арыйыы бу ону саҥа аат аха син биир ким эрэ хаҕылыктаах ким эрэ таһаарыктаах ол иһин саҥа ааттары арыйыы диэн ити кырдьык ити эпкэттигит инник курдук көрдөһөн процессыгара дьаамылар. Алгысатын бу аҕаҕын кытта Юрий Алексеевич кытта бииргэ үлэлиир холобура төһө эппиэтинэстээҕий уонна холобура иһин биир көрүүгү тигин төһө майгыннаһарый? Эппиэтинэһэ анарга улахан ба. Анарга эппиэтинэстээх. Даже ыарахан даже хоостуохха сөп. Аҕам миигин ол уолум мин диэн туох нууччалыы поблажканы оҥорбот буолар. Наоборот, требованиета сүрдүк миигиттэн. Толгома биир биир тыл булсаммыт кэпсэтэбит аҕабын кытта. Онтон Хөп түбэһэр, хөп түбэспэт диэн ини пока ини киһи кыайан эппэтэ буолуо. Ата көрүүгүт майгыннаһар да? Артыыстарык үлэҕэ. Мен холобур киниттэн үөрэнэбин була. Оны курук сүбэ-ама ыла сылдьабын. Кини миэхэ наар сүбэлиир, наар кэпсиир, көрдөрөр. Оннук пока процесска сылдьабыт. Ата артыыстары кытта үлэлиирбит олох атын атар. Олох кини олох атыннык үлэлиир. Аны тоҕо аны тоҕо эрэ репетициятыгар иһин киллэрбэт. Эп туора атын баайы туохтаах кини. Атын баайдык үлэлиир. Оттон кини уже улахан киһи буолла. Улахан этэргэ мастер, мастер сцена буолла дии. Биһи улан хаҥа хаҕалаан эрэ дьоннор. Мин мин үлэлиирим арыы туох оҕус. Биһи улаана артыстаан бараммыт ити театрга үлэлиирбитигэр больше маннык бэйэбит ис испиттэн таһаарар этибит. Үлэлии сылдьаммыт. Ол биһиэхэ маннык режиссер эттэҕинэ буотах. Ону гын, маны гын диэн буотах. Бэйэбит хайдах көрөрбүтүнэн, бэйэбит хайдах хатыырбытынан, билэрбитинэн ис испититтэн таһаарабыт. Импровизация диэн буолар бу. Ол оннук үөрэнэ аалпын мин. Аны була биһи суйаны сылдьаммыт ол КВН-нарга дьэлбик кыттар этибит. Аны хас пятница, черная пятница диэн биэчэр бөтөн оҥорооччубут. Ону оннук үлэлээбит буоламмын, билигин мин холобур бу артыыстарбыттан эмиэ оннугу требуйдуун. Мин булан наоборот туох диэн үлэлии сылдьар артыыс бэйэтин иһиттэн таххара быдан ордук буллаа дии. Чем бу мин этэрим курдук. Мин таххан көрдөрөн баран маннык күн диэтэхпинэ хайдах эрэ бөтөн дьикти баайы. Оннук Ача артыыс бэйэтин суолун бэйэтэ хайыныахтаах. Бэйэтэ токкуйдаан. Бэйэтэ айан, бэйэтэ төрөтөн таһаарара быдан үчүгэй буолар. Бэйэтэ да чэпчэки буоллаҕа дии оонньууругар. Аны киинэ туһунан кэпсиэххэ оттон 16 киинэҕэ күн бүгүн уһуллан олороҕун дии. Бастакы киинэҕэ хардыы ханнык киинэ этэй? Аан бастакы 2003 сыллаахха хайын арыы хайа бу бара түһүм. Ити маан кэпсээбитим дии Питергэ бара дьыппыт диэн фестивальга. Ол фестивальга баран иһэммит Москваҕа ол бириэмэҕэ ким Сергей Потапов устудьуоннуу сылдьар ГИТИСкэ режиссер үөрэҕэр. Онон ола кини однокурсниктара бааллар ол Нерюнгри театрыгар. Пономарев Коля уонна Баланов Сергей диэн. Ону олаана эрдэттэн чаҕыл телефоннаһан кэпсэппиттэр, онно биһитин көрсөөр диэн Москваҕа. Хас эрэ чаас буолабыт, онтон дальше айанныыппа. Мин бэпин баччаларга Сергей Потапов. Да оны көрөн билерим, билебин, билебин. Тойдахына Сун эһидиикет буллаат. Ити хо, ити колледж культура үөрнэхтэрэ дикиндер. Гынан баран билимиэхпин хэп эбит. Ну, көрбүт буолуохпун сөп, оруону бүтэриллэрин иһин хаҕана. Хэп, ону ча ата билбэт киһим булла. Ону дьэ Аны дьэ Москваҕа айаннаан тиийдибит. Ыһыллан-тоҕуллан дьэ айыы-айа тиийбитигэр дьэ уол турар эбитэ. Хап-хара пальтолаах, хап-хара станнаах, туора башенкалаах, уп-уһун баттахтаах уонна ол. Почти ламаны мээтэ ылалар. Оны уп-улахан, доддуругу. Оччолорго хаан көрөм булла. Уол турар эбитэ дьэ о хайа ныртаах киһи дьэ. Сразу чемоданмытын ылла онно дьэ. Бардут дьэ хайа курдук хаама турдаайы. Биһи кэнниттэн батыһан иһэр була. Общагатыыр дьорору. Ол именно киинэ устаһын үһү диэн кэллибит диэн да. Оо, биһи маан касан хардытын дити. Фестивальга бардык. Аан бастакы фестивальга барбыппыт диэн. Санкт-Петербурга. Ол баран иһэммит Москваҕа тохтоон аһабыт. Онон общагатыыр дьэ барда. Интэриэһинэй баайын хадьар уу Ону хоһугар киирбиппитигэр ааныгар кыыс да билиэ туга турар афишата лухуум баай. Онно били Степанида билиэ Ону кини онну курдук кини. Оны кэпсии була. Ол хаана дити маан эпитин националистар баалар этэ Ол иһин була кини баттахпын хоруйан маны уһаттым инди була. Кэннибиттэн көрөттөрүнэ хака киһитэ диэн биллибэт инди курдук. Чэ хадда чанник кэпсээбит Вот, онно тиийэммит, онно дьэ бастаан билсэн көрсөн баран, онно гостиницатыгар түһэн, уунан тараанан, кыратык ынньанан, чэйдээн баран, биһи Даша айаннатахпыт. Онно ол бастыгын билсибитим. Онон кэпсэппиппит түргэн маайтык, мин булаан эттэҕим дьэ. Оччолорго уже хайырып, маны мин режиссерскайга киириэхпин баҕарабын ин диэбитим. Ону хайдах киириэххэ сөбүй диэбит. Ону кини эппитэ. Мин бу хайын дуу или икки сылынан да көрүш үөрэҕим бүтэригэр комиссия олоруттаахпын диэбит экзаменационнай. Онно кэлээр иннибитэ. Ону хайда эрэ көпсүтэммит киириэм бу иннибит. Оо, хэптин хайда ону халаабыт. Онтон чоол инник билсиппит бастаан Потаповтар. Онтон чоол 2003 сыллаахха эмиэ хайда эрэ эмискэ баайдык Хайын отпускабар кэлбиппин уонна Хака театр аттынан ааһан иһэбин. Онно эргэ Потапов турар. Мин курдук оо кой өө диирин. Мен өөчүк диэн мин атлыыр оҕо дэхпитэ. Өөчүк диэн. Ону кини өө диэн ааттыыр өө. Оо кай эргейни көсөттүбүт диэн тугунааны хайых жааны инди. Оо то отпускаба кэллим инди булааны. Хайыны быамын дьабын тууда гыммаппын нетаан. Мин киинэ устаарнабын көмөлөһөөн да ете. Иллен киһи баар эбиккин да. Аа. Аны хэппетти давай детам же. Уонна дьэ ол Сергей кытта киирэ олаппыт. Любовь моя. Любовь моя же. Оннуттан сүрүн оруолу ол Аял Муса оонньообута, оччолорго те Шепкини бүтэрэн кэлбит Тома Обутова оонньообута. Уонна билигин ити Үүнэр көлүөнэ театрын уус-уран хаһаайыстар Алексей Павлов оонньообуттара. Онон неделя курдук уһулаа сиппит. Онон үһүс курсун бүтэрэн, иккис үһүс курсун бүтэрэн баран операторскайга үөрэнэ сылдьар Семен Аманатов. Билигин олох биллэр-көстөр киһи. Ол кини кэлэн уһулбута оператор. Онон барыларын кытта ол хаҕаттан билсэбит. Онон уһулаа сиппит ол киинэ таҕыстаҕа. Мин оннуттан туох баар тугу бартын үлэлээбитим. Гример да этим, костюмер да этим, рабочий да этим, повар да этим, чэ бартын. Оччолорго оннук бу. Билин даҕаны оттон туоттаран дугало энтузиаст сүрэх баҕа. Аа, оннук ба. Оннук үлэлээбиппит, онтон чэ ол аажо Киинэлэртэн ити Далаһа Сунуҥуор хаҕаламмыта Сергей Зверев, ити Гоша Васильев Джида туһунан киинэ оччолорго оччолорго уже оскуола оҕото этэ буоллаа. Гоша Васильев кэккэрэкичи хаҥалаах Павел баар этэ чуот кэсэ да кэсэ. Өйдөөн хаалбыппын онтон ол кэнтэ ити Куот диэн киинэ таххыбыта оччолорго бастакы бастакы боевик Айкы Константин Барашков уһулбута. Чэ, онтон ыһыйа баайы киинэлэргэ үлэлиир этим. Билбэтим, ол хаҕаттан куруук ити куһаҕан дьоннор онньугун. Ити ол туһунан ыйытаары. Как раз ити омсолоох герой эйиин тоҕо именно оннук кыталалларый? Чуолаан куһаҕан киини. Билбэтим, онтон ата хас биирдии артыыска туох баар бу амплуа диэн дии тас комедийный артыыстар диэн бааллар дии драма артыыстара трагедия артыыстара наар принцтары короллары туохтары оонньуур артыыстар бааллар имуллая ону мен атын курут атын бөдөм инник туохтарга түбэһэбин тугу маннык буллая амплуам диэн буолар Аны бэппэ мин хайда эрэ баҕар хаһан эбит оттон үчүгэй киһи оруолугар холонон көрүөхпүн баҕарарым ба. Аны бэтим баар кыдьар хааспар оҕонньоттор оҕонньоттор оонньообутта. Кэнники проекторгыттан Михайловичан булчут бар дии. Бу тобиһи тэрилтэбит Уус Медиа уонна Александр Лукин кыттыгас проектора манна эн кими оонньоотуҥ? Уонна туоласынан бу уһуллуу туһунан туох санаалааххыный? Ити куһаҕан туох диэбиппэр буоланы миигин ону билин тиийэм дии. Оҕолорум көрөн куттаммыттара дии миигиттэн. Уонна буоллаҕына кэргэним үлэтигэр арай аргаайтык кэлэн ыйыталлар үһү. Ити хайдах киһи кытта олороҕунуй диэн. Наанар киһи. Хата туойан олороҕунуй. Аһаналлар үһү. Ээ дьэ бүтүннэр олох атын киһи диир буллай. Ону итинникчэ баараны. Ону хаамай туох туох баар. Урукку онньообут киинэлэрбэр ийэбэр кэлэммин туох биэрэбин пригласительно. Бараҥҥын көрөөр диэн киинэ. Наар уолу өлөр, туохха түбэһэр. Эмиэ кэнники хаддер оо дьэ дии саныыбын. Кини иһин биир маннык мин оҕом диэн маннык көрөр тиийэ буллай. Оҕото куһам оруоллаах була оо дьэ. Вот. Тыба Михайловичан булчуккаттан ити Ото ити ол онду кэнниттэн ыраастанаҕын иһин ду холобур ол наар ну холобур хоптох ыһытыгар иһин өлөр батта геройу. Дии оннук хаалан хаалар дебитер. Ыраастанабын диэххэ сөп буолуо. Ол гынан баран чэ, ол гынан урукку киинэлэрбэр эдэрбин иһин буллаайа. Ол иһин чаҕаддыр оннук буолуохтаах курдук диэн. Ол гынан бу билигин кэнники ити тугу наһаа тутуһар буоллум. Бу чараас эйгэ, сиэр-туом иһин диэн. Биһиэхэ баар булһакаларга. Ол иһин бу кэнники биримэ ону итэҕэйэбин уонна тутуһабын. Михайловичтан булчуккатыттан биһи туохтара ньадахпыт дии. Браконьер. Ол тухары. Браконьердара. Ата били киинэти көрөр буоламмын билбэтим а так Үчүгэй баатыр үлэлээппит. Аммаҕа, Амма үчүгэй баай дойду, Мэндигэ диэн сиргэ үчүгэй баайдык биир сайын үчүгэй баатыр үлэлээппит. Синан астыннын диэн. Аха. Астынан ба. Һин биир киинэ үчүгэй баатыртаах буолар. Биһи онно холобур ити Вася Борисов, Хөдүт, Федот Львов Ити Данил Осиповыттан көрсүбүппүт. Ити хас эрэ сыл буолан бараммыт. Ол иннинэ хоптоха кытыы көрсөхпүт дии. Китигин вообще чоонахаска уон алтаҕа. Почти уонча сыл курдук буолан баран Онно көрсөбүт буллар. Онно билигин холобур уже Данилын уже уже бигэ өссө биир проекка үлэлээммит билигин хибээспитин тута сылдьабыт. Ол иһин Михайловичан булчуту еще батаһаны онтон наһаа долгуйа кэтэһэбин. Ыныртаах үчүгэй кино буолуохтаах. Тоҕо бу хаха хэрия бастакы туохпай хаҥарар кыыллар индиэн. Ыныртык мин кэтэһэ дьон. Хайдах буолар эбитэ буоллар диэн. Тону бэйэбитин туораттан көрүөхпүтүн баарам хайда оонньообуппутун инде. Ити куһаҕан геройдары диигин, аны ол кэргэҥҥиттэн хайдах маннык куһаҕан киһини толороҕун? Чоҕуна бэйэҥ дьиҥнээх олоххор хайдаххыный эн? Ымнаҕаскын дуу? Мин алдьаха хамнаҕас киһибин. Алдьаха хамнаҕас киһибин. Урут уруккаттан оҕордохпуттан. Ону бэдим миигин кыһырдар, миигин ньирбиннитэр дьэ улаханнык онно дьэ хатыахха наада. Ону улаханнык таарыйыахха наада. Бэдим мин спокойно бэйэм оттон наһаа бэйэм бэйэм спокойно тиэппин гынан баран Тым спокойно Ким бир спокойно ким булла Миин билэр дьоннор билэллэр үчүгүйдүк. Адьакай туох аһаҕас киһибин мин. Онтукайым оттон билбэтим олохпор мэһэйдиирэ да мэһэйдээбэтэ дуу. Мин холобур бу хаҥа билсибит киһибин кытта биир-икки күн кэпсэтэн бараммын олохпор кэпсиэхпин сөп. Оннук киһиммин. Холобур аһаҕас киһибин. Тугу даҕаны ол кистии эти хаддер үсү үсү барта инник инник дьыаппын хайдах баарынан туох баарынан туу кистээн хайаана туу кистээн туу туһаныахпын мен битта ада конечно барыларыгар Хас биирдии баалы кэпсии дьиэххин буолла. Экэлэрэ онно иһи Олор иһит иһин буолла. Оннук бодахпын гынан батта син биир аһаҕас киһим. Онуттан хатаан аккаастамаппын дьоҥҥо. Миэхэ кэлэннэр көрдөстөхтөрүнэ, тугу эмэ көрдөстөхтөрүнэ хатаан мен аккаастанар кыаҕым суох. Баша хаһан аккаастамаппын. Оннук хатаабаппын мен. Сөп. Дьэ бу сөбүлүүр режиссерун кими киинэҕэ дуу, киинэҕэ буоллун, театрга буоллун, кими холобура маннык холобур дуу, сөбүлээн көрөр дуу? Холобур оҥостор эбэтэр сөбүлээн көрөр? Мин оттон наһааннык киноман Это киинэлэри көрөрбүн, конечно, сөбүлүүн аайы булла. Дьэ гынан наһааннык ити киинэни үчүгэй баатык ырытар дьоннор бааллар дии. Бытта Ол уже эмиэ туспа идэ. Ол режиссердарын, хайдах уһулбуттарын, ыныр сүдү ырыта дьоннор балар дии. Мин онну дьоннор көрөш ымсыыра көрөбүн гынан баран мен оннук бодохпун. Мен, конечно, хөбүлү киинэлэрим өлбөхтөр. Мен өлбөх аны булааны ман туох мен хөбүлү көрбүт киинэбин астынабын маннык ис испиттэн астынабын. Ол гынан баран хасты даҕаны хаттаан көрбөппүн. Биирдэ маннык көрдүм, ону оо, үчүгэй да киинэ эбит диэммин. Бүттэ да. Ол впечатление хаалаалар, ону оо, кырдьык. Нырт үчүгэй киинэ. Хайдах инник оҥороххо эбит диэммин соһуйабын. Ата ити билиҥҥи отон туругунан бу Хахабыт сиригэр şu бар режиссердер бааллар киинэ да эгитигэр. Холобур Михаил Лукачевский киинэлэрин мен хөбүлүү көрөбүн. Там кыталыктаах кырдалым да. Кыталыктаах кырдалым. Ити киинэ мен хөбүлээбитим. Антайын упсанан бу саха киинэтэ биле олох төрүт уруккутуттан билиҥҥээҥи диэри барыта айан харахха эн көрдөҕүн диэн барытын диэ төһө дьэ билиҥҥи сайдыытын билиҥҥи туругун төһө хайдах саналыан этэй? Ынырык по билигин хайдыы ынырыттык барда. Өссө бу кэнники сылларга этэргэ хыл аайы хайдан иһэр. Хыл аайы. Этэргэ бу быйыл устубут камералары кэлэр сылга уже туһатыбах буолар диэбит. Оннук түргэнник хайдыы барар. Биһи аҕана боростуой этэ Бастаан буоллаҕына, ото ол мин үлэлиирим аҕана буолла. Олох тоҕуһун сылардаахтарыйан, ото оччолорго ити Семен Армалаев иин кэпсииринэн башы 200 киилэлээх камералары сүгэ дьоннор үлэлиир. Ону таах олох камералар, ону көтөҕөн таһааран ханнар туруорамман дьыл усталар буолла дии. Биһи аана буоллаҕына Sony диэн кыракый маны камераны үлэлээппит. Sony профессионал Sony диэн. Онуттан үлэлиир этибит. Улахан уот күөс иин туруораһана диэн уох баар. Бастакы улахан киинэ ити туга этэ буолла. Тайна Чингисхана диэн киинэ Андрей Савич Борисов уһулбут киинэтигэр биһи онно суйаннарбыт. Онно бараммыт туохтан үлэлээппит. Это помощники режиссеров иннее курдук маннык. Ол онно дьэ уже Адьаҕай масштабнай киирдэ оччолорго. Туора экраннар, ныртаахы курдук камералар инчэ уот иин туруоруллар. Элбэх киһи уһуллар. Уу, нырык бу, нырык этэ. Ону нырык этэ айкабыр. Хата мен ол кине уһуллаабытым. Устуйаны ыртахпытына эрийэннэр ыныралбыттара. Валентина Чусовская диэн театровед, критик бар, ону миэхэ эрийэн барар этэр буоллаа диэн киинэ уһуллуохха бахан олох кэлэҥҥин хайаа диэн ону эйигин олох эттим ону сөбүлэстилэр ин диэн тыы диэмэ дьэ устуйаным бу айкы тайан Чингисхана киинэ айкы ону тиийэмэ маны туохпун уһулутар көпсү көпсү дьигинэн дьигинэн оруол анарыктаах оруол эбит дьиҥнигинэ. Ким оруолун оонньообутуй онно? Ким Чыҥгысхаан кэргэнин маны хаайа сытан хаайа ыппыт киһи оруола. Ким эрэ дьэ этэ аатын да. О, ону Хаайа сытааччы. Аа, хаайа сытар. Ону хаттахпына дьэ Чыҥгысхаан бэйэтэ илэ бэйэтинэн киирэн баран куһамаата хаайа сытар элэрэ эрэтте. Экраҥҥа биир гына хэрэй көсөбө. Куһаҕан хэрэй. Айкабы хаан бөҕөтө Ата главное ойнатаҕым дии. Уһулуннаа дии. Андрей Савич бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн олох режиссердан Что бэйэтэ? У тебя очень туор диэбитэ. Органичная спина да туор диэбитэ. Көрсүбүтэ. Что бэйэтэ консолай туор диэбитэ. Вот. Ата онно хаддибата барар, онтон буллаана урут биһи ити киинэҕэ үлэлиирбитигэр туох баар барытын бэйэбит оҥорор этибит буолла. Этэргэ дылы рабочай даҕаны буолаҕын, световик да буолаҕын, буруулатааччы да буолаҕын, барытын оҥороҕун. Көрөн буоларбаккын. Олох барыта умса түһэн үлэлиир. Аны оччолорго улаанна билигин те квадрокоптер иннин үчүгэй баайа буолбут. Ол хаана улаана краннар этэ. Ныртаах улахан кран, ону бартын төттөрү таары таһааран кайы. Да, ону кэпсэтэн арендалаан даҕаны. Аа, анан ол күлү буха туруораҕын. Онто сыыһа эбиттин була токомиум атыһыгы көһөрөҕүн инде. Сенник үлэ бата. Краны хатан ыытар киһи да баар буолуон наада. Аны улаана эти тыл баарын тухары киинэ үллүһ дьомута Михаил Потапов туга. Мен урут туоҕунан обычно помощник режиссера үллү кирәчү. Уонна типа администратор курдук кирэччи уонна артыыс буоллаҕым ол иһин туой кыра ролла миэхэ хайаан оннук хайааммын онньон халаалааччы оннук курдук ол куокка полицейскай буолбутум тыл баарын тухарыга тыһын тыл баар тухарыга оруол онньообутум ээ Ким этэй тыл баарын тухарыга? Алтан Алтан чаас куду, алтан чуус куду. Тимэх, ким эрэ дьиҥэ тимэх олох умнатылар. Очо уосанан хин элбэхтэ Сергей Потапов коһулуу эбиккин дии. Сергей Потаповтын тыл икки киинэ үллээбит. Икки киинэ үллээбит. Ону олтон ол хаана чугат үллээбит, онно ол ити оны буруулатааһын иннин бар, буруулаталлар иннин. Онно Семен Аманатов этэ эми операторбыт. Онно билбитим ити аны буруулаттахына буруо маннык хымнатар духайын диэн эппит. Ниттер киһи билэн иһэр божи. Ону аны туохтаахпыт иин отражателлаахпыт иин чэ диннээх оҕуста. Билин онтон ырык тиэх. Ити Михайличан Булчукка үлэлиибитигэр дьэ олох. Олох ыалай камааһынан аппаратура батта. Уот күөс, туоран улахан олох айкабы. Аны ити гафер диэн уолаттар олох сүүрэ сылдьаллар, уот бөө туруор да туруор олох. Киэһэ хабыс хараҥаҕа этэргэл хырдык оҥороллор. Хырдыкка хабыс хараҥа оҥороллор. Билигин олох ынырык хайды. Айкабы ынырык Кадр да оттон хайаатаҕай элбээтэҕэй. Аа, аны олох усталлар даҕаны ынырык олох олох чокко усталлар дии. Камера даҕаны ынырык үчүгэй буолаах. Оны олох чокко усталлар дии. Киһи көрө-көрө олох чугаһаан, куттанан чугаһаабаккын даҕаны, киһи туора тыытан маннык куттанар. Олоппоскор олох маннык чайгын тутан баран олороҕун. Лучше тыыппатах ордук айката эбит. Бэйэтэ уже специалист баар буолла. Аны аны улаана этэллэр булла. Бу хасыналаан билээн иһин курдук. Уох үс мөлүөр эй туот түһэрейде. Бартоннук бу 600 тыһ. Туора тэрээпкэ иһин курдук 600 тыһынча иһин курдук. Ай ынырык билин хайды ынырты барда. Аты билин өссө ити туох иһин оҥоһуллан эрэ Ныртаах улахан киинэбитигэр ити туох оҥоһуллан эрэ бытта. Кинопавильон. Айкы Дальний Востокка Москва бардылар. Чоҕону сылы эргиччи уһулуохха хөп буолар. Ити олох ынырык буолар ол. Манна олох. Ата билин уже это Москвалар ин даже олох кэлэннэрин үлэлэһэр адьахай интриһигиир буолбута бытта. Ини көрөн киһи хайды хайдыны көрөн бир ыныртык үөрөйүм ба. Уонна бэйэлэрэ фестивальга Уонна туох буолла ити бу хайдыыга тэҥҥэ сылдьыһыаххын бараан ба. Тэҥҥэ уонна бэйэҥ киинэ устуоххун баҕараҕын? Баҕарабын. Ыныртык баҕарабын. Хаатар олохпор биир киинэни устубут киһи диэммин баҕа санаа баар. Мин урукку аатым Алексей диэн этэ. Макаров Алексей Юрьевич диэн этим. Эһэм аҕам аҕата буолла дии. Эһэм аатын биэрбиттэрэ. Онтон буллаҕына хас да сылы быһа Ол иһин тоҕо үчүгэйин диир буоллахха ол иһин хас да сылы быһа мин ааппын уларытыахпын баҕарар этим урут уруккаттан. Олох ис испиттэн уларытыахпын баҕарар этим. Онно ол туох төрүөт буолбутай? Это баар биир история. Оруобуна мин курдук, оруобуна мин курдук ааттаах, суоллаах, оруобуна мин курдук төрөөбүт сыллаах киһи Нижний Новгородка олорор. Макаров Алексей Юрьевич, 7 июля 90 сыллаах төрөөбүт киһи. Биир үтүө ол кини туох баар иэһэ туга барытын миэхэ тиийэн кэлбитэ. Оо, да? Туох баар счеппун барытын блоктаабыттар миигин. Суут бөтө буола Отун прописката Ото мин тиэмэ мэ да сатыым. Судья ана судебный приставтарга тиэмин этэ хатыыбын. Оны бие кайда кыппыт сок, оны Нижний Новгородка барыхха надо. Хада барыхха Нижний Новгородка. Ото хем би хурук бе хуруян те эрей бе аны көрбүтүм ча. Хурук бе хуруян, онно мана тиен телефоннан каян чehen каддере шоппун ен тehen батан оңорбуттара. Онтон тиэмин ол судебный приставтартан ыйтабын буллай. Бу маннык постоянно буола турар диим или хайдах или или билигин маны баарсынааны бүтэр диэп хоок эмиэ хатыланан хэп диэтэй. Оны хаддер ээ бу ааппын уларытар тугун тиийэн кэлбит буолаат. Уонна ламмын туох баар ааппын бартын докумуоммун бартын уларыппыт. Алгыс диэн ылыммытым. Онон тукайбын ол тугунан көрбүтүм ити саха халандаарыгар баар дии. Күнүнэн-дьылынан аатын онно алгыс диэн. Коровна бастар алгыс диэн. Ота иһин биир наадалаах дьонтон тиэмэн ыйыталаспытым. Бу ааппын олордон эрэбин, аны туохтианы хайдах буолуой диэн. Хайдах дьайыай. Хайдах дьайыай диэн. Той да хана иһин биир ааккын ыллын даҕаны башы мээнэ олоротор сыыһа кутталлаах онно. Дьылҕаҕын уларытыаххын сөп диэн. Төптөрү төптөрү барыан сөп. Холобур табыллымыан сөп. Элбэх туох туохта. Оны ороон олох бэйэн киэнэбит уларыт дииллэр ба. Уонна ламмын уларытаас. Ол кэттэн киһи кырдьык уларыйар эбит. Эрдэ хаддьа эрэ улаханнык ээ хадда оннук итэҕэйбэххин була. Ону кырдьык хайдах эрэ маннык аргаайтык маны уларытан иһэр эбит. Олоҕун да уларыйан иһэр, көрүүн уларыйар, өйүн-санаан уларыйар. Баар оннук, баар эбит. Мин холобур бу билигин анараа 10 сыллааҕы Алексей курдук уже атын мин атын киһибин уже ону хоодоххуна урукку туохпун хаддыр маннык аргаайытык ыламмын маннык суорхаанан хабаас битим онно билигин холобур атын атыннык мин атыннык көрөрүм билигин олоҕу атыннык токкуйдуубун атыннык үлэлиибин Атыннык ылынаҕын. Атыннык ылынаҕын. Ото сохос ааттааххын дип псевдоним Сиэн Мөрөс диэн ити туох суолталаах аатый? Ити Мөрөстөр диэн ити аҕам өттүнэн аҕам аҕата мин эһээм мин хос эһээм дии хос эһээм ол эһээм аҕата буолла дии хос эһээм Мөрөстөр диэн. Аҕа уустара диэн. Мөрөс диэн туохтар. Мөрөс диэн туох дьиҥинэн кытаанах майгылаах киһи диэн. Уонна өһөс диэби курдук. Хайдар он Ата булана эбээм өттүнэн буллаана буллардар диэн. Буллардар диэн. Ол буллаана хытыры хымнаас дьоннор. Буллардар, хымнаҕас дьоннор, эйэҕэс дьоннор. Ону ол хадда эрэ хадда эрэ эмискэ баайытык биир кэмҥэ инник туох ылыахпын наада эбит диэн дии. Псевдоним наада хайыахпын наада. Бэйэтэ тиийэн кэлбит. Дьоҥҥо хайдах кэлэрин маны киһиэхэ миэхэ олор бэйэтэ тиийэн кэлбитэ. Киһи бэйэтэ оннукка ситэрэ булун. Ол иһин маннык ити кэмҥэ хайдах эрэ оннук тиийэн кэлбитин аҕабыттан иһин ыйыталаспытым дии. Ону аҕам кэпсээбитэ хайаабыта. Онтон токкуйдаан-токкуйдаан бараммын ээ сиэн мөрөс диэн хайыр эппин диэн. Ити Мөрөстөр сиэннэрэ диэбит курдук мин аха ити мин үлэбэр хөп түбэһэр диэммин ити тугулбутум. Дигинэн буллар диэн эмиэ үчүгэй үчүгэй буллар буллар. Бэйэм даҕаны буллар киһи улаан. Эбээм курдук. Ону хаддер это бу мин үлэлиир эйгэбэр үлэлиир туохпар хөп түбэһэр мөрөс диэн. Ол иһин маннык бэйэбэр хахха курдук буоллай. Хахха курдук интигэйбинэн хаххаланабын уонна Өбүгэлэрин күлүктэрэ диэн курдук. Өбүгэлэрин күлүктэрэ уонна үлэлиирбэр даҕаны маннык. Хим биир биһи үлэбит ол наар үөрэ дьоохо хим кытаанах оҕус киһи буолхан. Аны дьон тыла бөҕө кэлэр. Вот, ити бар. Биһи аһаҕас туох көрүлүү дьон олохпут. Киэҥ эйгэҕэ. Вот. А так бу Театрга тугум оҕо эрдэхпиттэн дьигинэн баар эбит миэхэ. Бу культураҕа, театрга сыстыым. Мин Биири өйдөөн кэллим, бу кэпсии олороммун. Мэҥэ Хаҥаласка ити хас саастаах эбитэ буоллар, 7-8 саастаах эбитэ буолуо. Биирдэ арай оҕолор бөө кэлэллэр этэ биһиэхэ, тэлгэһэбитигэр. Ону онньуубут, ону миэхэ кэлэллэр эбит, бу аатака. Мин булаана хайыыр эбиппин. Көбүөр тардар этим. Уонна аха таһырдьа көбүөр тэлгиибин, Уонна ол тула маннык төкүнүччү олороллор. Уонна мен онно киирэммин бу оҕолору күллэрэн маны кулууннуур ин этим. Күллэрэ, ону маны көрдөрөбүн ин. Оннук тухтаатым оҕо дьоммун. Оны туру туркаттан баа булаатын. Уонна мен Бир аҕаҕыттан имбэриннэр подростковый хаспар ахсыс класстан почти икки сыл курдук цирка үлэлээ дьарыктаммытым. Акробат кэнигэр. Цирковойга сылдьыбытым. Онно былаана ол цирковойга ол хаҕана ити билиҥҥи Саха фильм павильона Ойуунского 8-2 онно баарты цирка. Онно биһи дьарыктанар этибит. Онно тиийэн дьарыктанаммын туох туох булуохпун баҕарар этим. Клоун, это клоун булуохпун баҕарар этим, короче. Жонглер, акробат, мына клоунскай туох. Ону хаддер оннук сыаллаах хоруктаах сылдьыбытым эдьиин. Осколуом төрдөхпүнэ Москваҕа бараммын тутарсым, уонна цирковойга именно инник туһанан баран иһэм. Онно ханы сылдьыбытым, онтон биир үтүө сыл ити туохта тиийэн кэлбиттэр ити, китайстар. Студия, китайская студия. Аха. Олор тиийэн кэлбиттэрэ. Ону хаддер онно киирээри маннык ханаммытым. Ону туох бар тугу бартын аастым. Экзаменнары. Аха. Уонна миин сыйа эстилэр. Ону кэнники этиллэр буо тоҕо уһуйбуттарын уҥуоҕун уһун баайы. Мин оччолорго ыппырган болаабытым, ону уппуһун болаабытым. Ону уҥуоҕун уһун баайы эн бастыбаккын диэннэр. Ол маны кыра уҥуохтаах оҕолору дьуораабыттар. Ол онтон хомойоммун, онтон страдайдааммын цирковым бараҕа испитим. Билигин буота бу кэлэр сылга куораччыта туруоруохтаахпын Алампа. Бу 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 күһүн хаҕалаабыт киһи диэн. Уонна онтон кэлэр сылга Сигаров диэн еще бай туох бар Семья Вурдалака диэн эдэр ыччаттарга аналлаах пьеса бар ону туруорукпун баҕарар дьоно. Ханнык театральный режиссер билигүди? Театральный режиссер бу бэйэбит убайдарбыт Андрей Савич Борисовтаах, Сергей Потапов, Юрий Савич Макаров, Петр Ухановы, Итилэргэ биһи иитиллэн тахсахпыт дии. Биһи бэйэбит саҕана возможно суода. Кинилэр буоллаҕына Москваҕа үөрэммит буоланнар еще бартын көрдөхтөрө дии. Туох баар Москва театрын бартын кэрийэн, онно араһаны хайдах ким режиссердэр үлэлииллэрин бартын көрдөхтөрө дии. Биһи бол пока аны возможность суох, аны буоллаҕына ити мин ити ютубунан иин көрөрү хайдах олох хатаан маннык көрбөппүн. Ман дьиҥнээхтии маннык. Ол иһин бу бэйэбит бэйэбит аттыбытыгар үлэлии сылдьар ити Саха театр да буоллун, кукла театра да буоллун, Ньурба театра да буоллун, ити ити режиссердарын биһи онно олорго иитиллэн тахсахпыт. Ол иһин быдан кинилэри ордоробун мен. Ол гынан баран бу Хабарскайга бара сылдьыбыппыт. Онно бурятскай бурят драма спектаклын көрбүтүм. Адьаҕа үчүгэй спектакль этэ. Ону сөхпүтүм ол биир спектакль. Национальный театр Үчүгэй спектакль этэ. Вот. Чэ, инник курдук. Ата аты хин биир фестивалларга билигин сылдьаммын спектакльлары көрө сатыыбын. Онон хин биир хөбүлүү хөбүлээ спектакльлар хин биир бааллар. Конечно. Ол гынан баран сакам театрдарын спектакльларын быдан ордору. Быдан миэхэ чугас, быдан тиийимтиэ. Культурата чугас бэйэм киэммит. Сөп бириэмэбит ыган кэлбит. Онон оттон бүтэһик ыйытыкпыт туохтан иигилинэҕиний? Хайдах сынньанан дуу, тугу эрэ көрөн дуу, хайдах? Мин уопсайынан куруук бу маннык сылдьан эрэммин наар ону-маны саныы сылдьабын. Ону-маны оҥорон көрөбүн. Бэйэм испэр. Арааһына маны кыра кэпсээннэр да буоллун, кыракый туора маннык любой киһини көрдөхпүнэ, холобур ол киһи бу киһи хайдах олохтооҕу, бу киһи тоҕо манныкка тиийбит, тоҕо маннык сылдьарый диэмин. Ол киһи туһунан ырылай маннык история ойуулаан таһаарыахпын сөп. Ону фантазиялыыбын, ону толкуйдуубун буолла дии. Оннук бу холобур дьону кытта да кэпсэтэ олоруммун арай диэн маннык арай диэн туохта маннык таххар миэхэ. Холобура. Кини миэхэ туора кэпсиир проблематын кэпсиир дуу, эбэтэр үөрүүтүн кэпсиир дуу дии, табаарыстарым, эбэтэр аймахтарым дии. Онтон ылан эрэммин, мен маннык олорон эрэммин, ыала история оҥорон таһаарыахпын сөп. Ону соһуйаллар бу хаттан tokkуйдууна диэби курдук. Ону тэнни бэйэм испэр туох оҥоробун? Сюжет оҥорон таһаарабын. Аха, сюжет оҥоробун. Ол иэйиим диэн буллаҕына, холобура эмискэ баайтык тугура аахтахпына дуу, эбэтэр ким эрэ тугу эрэ эттэҕинэ дуу, ол онтукайы манык сөп түбэстэҕинэ тахсан кэлэр барыта. Холобур ити туруорбут спектакльлэрбэр ити Софья Баранова миэхэ эрийэн баран этэр буолла биир материаллаахпын ону эн ылсан көрүөххүн баҕараана диэтэҕэ дии. Ону отон кэпсэтиэххэ тугуй диэтэҕим ону ол Мария солдат Победы диэбитигэр сразу ити кыыс маннык обраһа өйбөр сразу таххыбыта. Уонна Салкы истибэккэбин даҕаны хэп ылсабын диэн короче инник ойууланан кэлэн миэхэ. Онто бу һөҕүн диэн туоҕа эмиэ холобура ити миэхэ Надя гытар буолан чэ бу оскуола оҕото хоруйбутан ааҕан көр диэтэҕэ дии. Ону ааҕан бараммын сразу хайаабытым эмиэ. Образтара Ол иһин миэхэ хантан эрэ маннык Этитии баҕар баара буолуо. Билбэтим ээ, баҕар баара буолуо, баҕар суоҕа буолуо гына мин олох күүскэ баайдык баар оннук истэбин ин диэбэппин. Ону эбэтэр маннык олох ыныртык иэйиим киирэн олох маннык туохха оннук киһим буотахпын мен үрдээх боростуой киһибин онно. Миэхэ үчүгэй үчүгэй туох маннык материал дуу, үчүгэй кэпсээн дуу, үчүгэй туора маннык көһүннэҕинэ мин ыраазы ылсаммын уонна Билэбин мин, бу туора үчүгэйдээх буолуо. Мин хаамай билиҥҥи туругунан мин хаамай сөбүлээн туруорбут спектаклым диэн ити бэйэм суруйбут спектаклым бар Айыллыы диэн. Мин ол спектаклым биирдэрэ көстүүтэ Сата фестивалыгар ол ката көстүбэтэ. Ону хайдара мин ол спектакльбын наһаа аһыйабын. Оннуттан дьиҥинэн Наһаа маннык испэр илдьэ сылдьан иитэн таһаарбыт спектаклым буолан билбэтим, наһаа хайдары хоргутабын. Ону баҕар билбэтим, баҕар ол спектакль хаһан эрэ киинэ буолан тахсыаҕа, эбэтэр хаҥардыллыбыт туоҕун ханнык эмит театрга баар туруоруом, баҕар суруйуоҕум, биллибэт. Но ол айыллыы диэн бу именно бу билигин ити чараас эйгэ, ити туох хаҕана бу билигин бу дьоннор тустарынан. Алгысаты биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Иннигэр улахан ситиһиилэри баҕарабытын да Ньурбаҕа театргар ыҥырыы күүтэбит. Биир эбит премьераҕар тиийэн ыалдьыттыырбыт буолан хаашын буолуо этэ. Аты бу шөйдө, бу эһиэхэ махтал бу улахан. Маннык ыҥыран, бу мин туспунан маннык киһи баар эбит диэҥҥит, маннык бу передача оҥороҥҥут. Ты блин, киэҥ элбэх дьоҥҥо тахсабын, ону иһин бит долгуйабын бу. Онон наһаа баалаабаккаҕыт, шү бааты көрөҥҥүт оттон маннык киһи баар эбит диэҥҥит өйгүтүгэр хатылаайаны. Онон хаһан эбит көрсүөхпүт ба? Киинэҕэ дуу, ханна дуу, испиктээкиллэрбэр. Ньурбалар иһин, Ньурбаларга иһин улахан эҕэрдэ, Чурапчыларга улахан эҕэрдэ, Мэҥэ Хаҥаласарга улахан эҕэрдэ диибин бу. Аты бу олоххор хаамай туохха махтанаҕыный? Хаамай дии. Бу олоххо мин ийэбэр махтанабын. Хаамай. Ийэм баар буолан, ийэм баар буолан бу маннык олоххо тиийдэҕим дии. Билин оттон ийэбэр сылдьабын, бу манан хата чугас олорор. Ол иһин киирэ тахса сылдьабын. Ол да түгэнинэн туһанан бу 3 июля ийэм төрөөбүт күнэ буолбута. Онон оттон титик истиннигэ эҕэрдэлиибин. Эһэм эҕэрдэлиибит.